no. Es cas koj hnav qhov ncauj txawv luaj ko na? Cas hnub no koj qaug dab peg los? Yog qaug dab peg cas na? Koj tsis paub los kuv xyov teeb tua kom zoo li cov hluas nkauj Suav nyob tom, cov hluas nkauj Suav nyob tom Suav teb na. Es ua cas ho yuav mus teeb tua kom zoo li lawv thiab? Lawv kuj nyob lawv, yus nyob yus mas, cas yus ho mus teeb tua zoo li lawv na? Es koj tus ntawm koj tsis hnov khauj li los? Koj tsis pom tias lawv twb ceeb tawm tias xyoo 2026 tom ntej, xyoo 2026 tom ntej no na, koj tsis paub hais tias cov das las nyob rau sab Suav teb na, xyaum txaj lawv na, lawv twb yuav los ua concert nyob rau nram Vias Cas no los ces kuv kuj xyaum teeb yam li no, teeb kom zoo nkauj yam li nkauj Suav no, lwm hnub mus koom lawv lub concert ntawd thiaj tsis txaj muag mog. Koj haj tseem tau xyaum koj niam hais li ko. Lawv lub concert no mas lawv kom hnav khaub ncaws li no, hnav khaub ncaws cov hluas nkauj Suav tod lawv thiaj poob kag os. Qhov yog hais tias koj hnav los deg ko ne, txog thaum ntawd koj tsis laib mus tiag. Ua yuav 2026 nkaus lauj, tas no yuav qhuav 2025, lub ib hlis nyuam qhuav pib na, tshuav ib xyoo nkaus lauj, es koj yuav pib hnav zig no mus tag los? Tiag, xyaum zig no mus txog thaum ntawd ib lub xyoo es thiaj li khub khuais los mog, thiaj li khub khuais los mog. Na, es yog ntawd koj pom cov neeg los los lawv paub tias lwm xyoo lawv yuav tuag no lawv npaj hnav khaub ncaws los xyoo no mus kiag los? Hais hluas nkauj Suav nej puas pom tias hnub no kuv taub hau ua pob khawv naj daws no zoo nkauj ntxig. Ntawm no na, cov no mas kuv hais rau nej tias siv tsis dawb kuv tsis au nyiaj na, siv dawb teeb tes es koj siv thawj thawj thib mas kiag rau ces kuv hais rau nej tias vaum 15 nas this ces dawb kiag li os. Leej twg xav kom dawb sai thiab dawb thas cai no ces siv lub ntawm no. Ok, thiab no suab xuam hniav di di xu mais ntawm no na yom, nws pab tau qhov ncauj zoo heev li, ua pa tsw phem tsw ntxhiab los yog tias kaus hniav los ntshav tas li thiab qhov ncauj tawm tawm li ntawd thiab yus cov kaus hniav nws daj daj nws tsis dawb na yom, ces nej siv tus di di xu mais ntawm no, nws pab tau zoo na. Ob tug xim khab no zaum no kuv muaj phob xa rau nej os. Cov no kuv txais tua thees nyob rau teb chaws Nplog no muag thiab los laib no, ok, leej twg xav muag no los nej kuj sau ntawv rau kuv. Cov no kuv hais rau nej tias kws tsis muaj qhov tias tsis laib muag li na, vim tias nws dawb sai heev li na yom. Li ntawd le.